aquí otra ubicación. Bienvenidos aún más. Vamos a ver cómo está por dentro. Buenas tardes. Esto sería la cocina. Mirad. Animales o algo que parece el suelo, ¿no? Ya el paso del tiempo. El baño. Una habitación. Cerveza alemana, ya sabes los años que tendrá. ¿Estás arriba? Sí. ¿Cómo está? Sería súper grande, ¿eh? Mira. Sí que corre el aire, sí. Sería la despensa, a ver. Mirad. Aquí pasando la noche y tiene historia esta casa. Mirad qué bonito. Uy, se cierra la ventana y todo y se abre. Sí. Mirad qué esencia tiene. Es lo que os digo, todo tiene su esencia. Mirad qué vistas más bonitas. Qué pasada. Qué pasada, chicos. Otra habitación. ¿No escuchas eso, José?
¿Dónde estás? Mira, no lo vi más. Esta habitación. Aquí donde... Esto es una pasada, Mira, mira qué fotos más bonitas se ven allí. Aquí noto bastantes cositas. Mira el baño. No me he dado cuenta. Está ahí arriba. Mirad, chicos, qué pasada de lugar. Vamos a ver. Está una capillita afuera. Mirad qué plano desde aquí. Vamos a ver aquello, la otra parte. Mirad, chicos, la capillita de que queda. Bueno, chicos, hasta aquí esta exploración. Hasta luego.